Gdje Kurvi metar. Za više informacija posjetite nas u Zanatskoj ulici u Prijedoru ili nas pozovite na telefon. kako je? Autoškola, Autopridor. Ono sunce, bravo. Trojni. A, Bugojno. A, bude? Bravo. I jajce dole, ej. Ima? Da vrati. Gdje si, šta ima, kak si? Čist. Živi Bog, što voziš sad to? Treba, može pomoć. Kaka? Treba para, kupi točak, ovako, točak u prusu guma napravi. Ovdje. Treba kupiti. Točak treba. Ovako, točak ima guma unutra napale. A gdje ima? Ne zna, treba para. Aj naćemo, neće budi tuda. Šta je ovo? Za treniranje crkve. A, stani mirno kad spominješ Branka. Rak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 a. Gdje si? Šta ima? Rakakakakakakakaka. Aha. Olha.